A continuación, escucharemos una clase sobre la Bhagavad Gita tal como es, dada por su divina gracia A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada el 6 de diciembre de 1972 en Ahmedabad, India. Now, in the first chapter of the Bhagavad Gita, it is the setup, Krishna and Arjuna, according to the order of Krishna. El capítulo primero de la Bhagavad Gita son los preparativos, Krishna y Arjuna, conforme a la orden de Krishna. Arjuna, Krishna placed the chariot in between the two soldiers. Conforme a la orden de Arjuna, Krishna lleva la cuadriga entre los dos ejércitos. Two phalanxes of soldiers. Hay dos falanges de soldados. Senaya Rubhar Madhye Rata Sthapayame Achyuta. Arjuna was respectful to Krishna. Arjuna se mostraba respetuoso con Krishna. Krishna has accepted to be charioteer. Krishna había aceptado ser su auriga, Inferior position. lo cual es una posición inferior. Then Krishna is on the chariot, sitting on the throne, and Arjuna is sitting on the throne, and Krishna has taken the inferior position. Arjuna va sentado en el trono, en el asiento de la cuadriga, y Krishna ocupa una posición inferior. Driving the chariot. Conduce la cuadriga. So, this is very nice position for devotional service. Esta es una posición muy bonita para el servicio devocional. Those who are not devotees, they aspire to become Krishna. Los que no son devotos aspiran a llegar a ser Krishna. Their aspiration is to merge into the existence of the Supreme. Su aspiración es fundirse en la existencia del Supremo. Or to become one with Krishna. O llegar a ser uno con Krishna. But in devotional service, it is not the desire of the devotee to become one with Krishna. Pero en el servicio devocional, el devoto no desea volverse uno con Krishna. But sometimes to make Krishna as the order carrier of the devotee. Pero a veces tener a Krishna como mensajero o subordinado al devoto. To become one with Krishna, it may be a very great position. Ser uno con Krishna tal vez sea una posición muy elevada. But to become the commander of Krishna. Pero ser quien da órdenes a Krishna, that is another. Eso es otra cosa. That position is greater than to become one with Krishna. Esa posición es mejor que llegar a ser uno con Krishna. So, there are 5 kinds of liberation. De modo que hay 5 tipos de liberación. Sajujya. The first liberation is supposed to be sajujya. Sayuya, la primera liberación se considera sayuya, que significa to become one with the Supreme. Ser uno con el Supremo. Not philosopher, monists, they aspire after sajujya mukti. Los filósofos mayavadis, los monistas, aspiran a sayuya mukti. But the devotees, Vaishnavas, they do not aspire after sajujya mukti. Pero los devotos, los Vaishnavas, no aspiran a sayuya mukti. For them there are other
4 kinds of mukti. Para ellos hay otros 4 tipos de mukti. Sarupa, Salukya, Sasti, Samip. Salokya, Sarupya, Sarsti, Samipya. And those who are still farther advanced, they do not want any kind of mukti. Y quienes son todavía más avanzados no desean ningún tipo de mukti. Neither of these 5 kinds of mukti. Ninguno de esos 5 tipos de mukti. Just like Chaitanya Mahaprabhu, he prays, na dhanang, na janang, na sundaring, kavitang, va jagadisha kama. Como Chaitanya Mahaprabhu ora, Nadanam, Najanam, Nasundarim, Kavitamba, Jagadisha Kamaye. This is pure devotional prayer. Esa es una oración devocional pura. The devotee does not approach the Supreme for any material gain. El devoto no se dirige al Supremo en busca de ganancia material alguna. That pure devotion means without any aspiration of any kind of material gain. Devoción pura significa sin aspiración alguna a ningún tipo de ganancia material. Or even spiritual gain. O incluso de ganancia espiritual. Annavilasita sunnam jnana karmat anavritam anukullena krishnanushilalam bhakti uttama. Uttama bhakti, first class bhakti. What is that? Annavilasita sunnam. Uttama Bhakti, el Bhakti de primera categoría, en que consiste Anyavilashita Sunyam. Without any kind of desire, libre de toda clase de deseos, than to serve the Lord. Que no sean el deseo de servir al Señor. And in the Srimad Bhagavatam also it is said, Savai Punsang Paro Dharma. El Srimad Bhagavatam dice además, Savai Pumsam Paro Dharma. Paro means transcendental. Paro significa trascendental. Beyond this material conception. Más allá de este concepto material. Krishna, or the Absolute, Narayana, that is Paro. Krishna, el Absoluto, Narayan, eso es para. Narayana Paro. Narayana para. Abhaktyat. Avyaktat. Narayan is not anything of this material world. Narayan no pertenece al mundo material. Narayan, Krishna, Vishnu. Narayan, Krishna, Vishnu. The absolute personality of Godhead is not anything of this material world. La suprema personalidad absoluta de Dios no tiene nada que ver con el mundo material. When we use this word Nirakar, that means his form is not anything of this material world. Cuando utiliza esta palabra, Nirakar, significa que su forma no tiene nada que ver con el mundo material. But he has got his form. Pero él tiene una forma. That is a transcendental form. Una forma trascendental. Satchidananda Vigraha. Satchidananda Vigraha. Nirakar means he has no such form. Nirakar significa que no tiene una forma. As we have got this material form. Tal como nosotros tenemos esta forma material. This material form is neither of the 3 transcendental bliss. Esta forma material no tiene ninguna de estas 3 cosas. No tiene ni bienaventuranza trascendental. Chit Ananda. Chit Ananda. This is Asat. Es Asat. Chit.
and Niranand. Es Achit y es Nirananda. This body, this material body, is Asat, Achit and Niranand. Este cuerpo material es Asat, Achit y Nirananda. Therefore, when in the Vedic literature or an authorized statement we find Nirakar, Por eso, cuando en las escrituras védicas o en afirmaciones autorizadas encontramos esta palabra, Nirakar, it means his form does not belong to this Asat, Achit or Niranand. Significa que su forma no pertenece a este Asat, Achit o Nirakar. But he has his form. Pero él tiene su forma. Divyam. Divyam. Janma karma me divyam. Janma karma me divyam. Divyam transcendent. Divyam es trascendental. And Sripad Shankaracharya also, who especially preached impersonalism, Y también Sripad Shankaracharya, que predicó especialmente el impersonalismo, he also admits the Narayana para abhaktat. él también dice, también reconoce Narayana para Vyaktat. Narayana, the form of Narayana, is beyond the range of this abhakta. Narayana, la forma de Narayan, está más allá del ámbito de Avyaktat. Abhakta, and this world is creation, abhaktat annasambhava. This Avyaktat, esta palabra es creación, Avyaktat Anyasabhava. world is creation of this abhakta. Es solamente una creación de este Avyakta. And beyond this abhakta, there is another nature. Este mundo es creación de este Avyakta y más allá de este Vyakta hay otra naturaleza, That is spiritual nature. la naturaleza espiritual. That is explained in the Bhagavad Gita. Así lo explica la Bhagavad Gita. Parastasmatu bhava anya. Parastasmat tubhavo anyat. Bhakta bhaktyat sanatan. So, this situation, Krishna is advising, I mean to say, Arjuna advising, Ratha sthapayame achyuta. De modo que en esta situación Arjuna le está diciendo a Krishna, Ratas tapayame achyuta. Achyuta Krishna is not Chuta. Achyuta, Krishna no es Chuta, Krishna is Achyuta. Krishna es Achyuta. Chuta means those who are fallen in the material world. Chuta significa los que han caído en el mundo material. They are Chuta. Ellos son Chiuta. We are fallen in the material world. Nosotros hemos caído en el mundo material. Therefore, we have accepted this material body. Y por eso hemos recibido este cuerpo material. Ichha desha samuttena sarge janti parantapa. Icha dvesha samuttena sarge yanti parantapa. Ichha. Ichha means desire. Icha significa deseo. And desha means envy. Y dvesha significa envidia. Yes. Ichha desha samuttena. When we become envious of Krishna and we want to enjoy this material world, then we come to this material creation. Icha dvesha samuttena. Cuando sentimos envidia de Krishna y queremos disfrutar del mundo material, venimos a esta creación material. Chat desha samuttena sarge janti parant. Icha dvesha samuttena sargayanti parantapa. So, any one of us who is in this material world, having a material body, De modo que todos nosotros que estamos en este mundo material y que tenemos un cuerpo material, beginning from Brahma
down to the ant, desde Brahma a la hormiga, a small ant, a la diminuta hormiga, any one of them. In the Brahma Samhita it is said todos nosotros, la Brahma Samhita dice, that Justindra Gopa Mathavendra Maho Sakarma Bandhana Rupa Phalabhajana Matanoti. Indra Gopa, there is an insect which is called in Sanskrit language as Indragopa. Indragopa, existe un insecto que en lengua sánscrita es conocido con el nombre de Indragopa. It is micro. Es un microbio. You cannot see with this naked eyes. No puedes verlo a simple vista. So, this microbe is called Indra, and there is another Indra, the king of heaven. Ese microbio recibe el nombre de Indra y existe otro Indra que es el rey del cielo. So, the Brahma Samhita is just to Indragopa and Mahendra, the king of heaven. Por eso la Bhagavad Gita dice Yastu Indragopam y Mahendra, el rey del cielo. Beginning from this Indragopa up to the king of heaven, everyone is subjected to enjoy or suffer the resultant action of his karma. Comenzando por el Indragopa y llegando hasta el rey del cielo, todo el mundo está sujeto a sufrir o disfrutar de las reacciones de su karma. By karma, by resultant action of karma, one has become the king of heaven, and by similarly, this by karma, resultant action of karma, one has become the microbial insect. Mediante el karma, mediante las acciones resultantes del karma, podemos llegar a ser el rey del cielo y del mismo modo, mediante las acciones resultantes del karma, podemos llegar a ser ese insecto microscópico. This is the material world. Así es el mundo material. There are 8,400,000 types or forms of this material body. Hay 8.400.000 formas o tipos de cuerpos materiales. And we are wandering sarvagata Y nosotros vamos vagando, sarvagata, in different planets and different forms. por distintos planetas, en distintas formas. This is material world. Eso es el mundo material. And in the material world, whatever form we may have, we have got attachment. Y en el mundo material, cualquiera que sea la forma que tengamos, sentimos apego For this body. por el cuerpo. Not only attachment, we are under the impression that I am this body. No solo apego, sino que vivimos con la impresión de que yo soy el cuerpo. Everyone. Todo el mundo. That is material conception of life. Eso es el concepto material de la vida. So that thing happened to Arjuna in the battlefield. He identified himself as the body. Y eso es lo que le ocurrió a Arjuna en el campo de batalla. Él se identificó con el cuerpo. He thought himself that he belongs to the Kuru family. Él pensaba pertenecer a la familia Kuru And his family relatives, his other side, his brother, nephews, y que allí estaban todos sus familiares, sus parientes, en el otro bando estaban sus hermanos, sus sobrinos, or his grandfather. su abuelo, So he refused to fight. de modo que se negó a luchar. My dear Krishna, after placing the chariot between the two parties, Senoyor Ubhayor Madhye Rata Stapayame Achyuta.
Mi querido Krishna, después de situar la cuadriga entre los dos ejércitos, Senayor Upayor Madhye Ratam Stapaye Meachyuta. And then he becomes very much disturbed. Entonces él se sintió muy perturbado. Lord, I have to kill the other side, my brother and my nephews, my grandfather. Pensando, tengo que matar al otro ejército, al otro bando, donde están mis hermanos, mis sobrinos, mi abuelo. No, Krishna, I cannot. No, Krishna, yo eso no lo puedo hacer. This is not possible. Eso no es posible. I shall not fight. No voy a luchar. This is the stage of Bhagavad Gita. Esa es la escena de la Bhagavad Gita. Krishna became very much dissatisfied. Of course, Krishna se sintió muy insatisfecho. Él, por supuesto, played the part of a conditioned soul. Arjuna, por supuesto, estaba haciendo el papel del alma condicionada. A conditioned soul is under the impression that he is the body. El alma condicionada vive con la impresión de ser el cuerpo. That is animal life. Lo cual es vida animal. In the Shastra, it is said, anyone who is identifying himself with this material body, he is animal. Los Shastras dicen que todo el que se identifica con el cuerpo material es un animal. Gokara. Gokara. Saeva Gokara. Saeva Gokara. Go means cows and Khara means ass. Go significa vacas y Kara significa asno. Jasyatma buddhi kunape tridhatuke sadhik kalatra disubhoma ijjadhi jatirtha buddhi salile na karhiche janesu avijneshu saeva gokara. Jasya, anyone who is identifying this himself with this body, Yasya, todo aquel que se identifica con el cuerpo, which is made of tridhatu. Que está hecho de tridhatu. According to Ayurvedic medical system, this body is production of kapha, pitta, vayu. Según el sistema medicinal ayurvédico, el cuerpo está formado por kapha, pitta, vayu. Or in our modern medical science, anatomy, physiology. O en nuestra ciencia medicinal moderna, la anatomía, la fisiología, this body is a combination of bones, muscles, skin, blood, urine, stool. El cuerpo es una combinación de huesos, músculos, orina, piel, excremento. So, Shastra says, if anyone thinks that he is this lump of bones, flesh, blood, urine and stool, jasyatma buddhi kunapi tridhatu. Y el Shastra dice que cualquiera que piense que es este montón de huesos, músculos, sangre, orina y excremento, yasyatma buddhi kunape tridhatuke. And sadhik kalatradishu, and the production of these bones and flesh, kalatradishu. Y Swadhika la tradishu, y lo que genera este montón de huesos y carne, Swadhika la tradishu. Because we have got relationship here in this material world with wife, kalatra means wife. Porque en este mundo material establecemos una relación con la esposa. Kalatra significa esposa. Kalatra, kalatradishu. Kalatra, kalatradishu. Beginning from wife. Comenzando con la esposa. Wife produces so many children. La mujer tiene tantos hijos. And therefore Adi. Y por eso Adi. The beginning is wife. El comienzo es la esposa. So, sadhik kalatradishu, the wife and my children,
they are my kith and kin, Sadhik Kalatra Sadhik. Swadik Kalatra Disu, la esposa y los hijos son mi misma piel. Swadik Kalatra. My own. Everyone is working. Even a great economist, Mr. Marshall, he says that economic development begins from family affection. Es como si fuesen yo mismo. Incluso grandes economistas, el señor Marshall, dice que el crecimiento económico se deriva del afecto, del cariño familiar. Family affection. El cariño familiar. So, unless one thinks that he has to maintain his wife, children, family, there is no question of economic development. Dice que a no ser que pensemos que yo tengo que mantener a mi esposa, a mi familia, a mis hijos, no se plantea, no se produce el crecimiento económico. Impetus. So, jasatma buddhi kunapetu dhatuke sadhik kalatradisu and bhauma yujjadhi. Falta ese impulso. Por eso, yasyatma buddhi kunapetri dhatuke swadik kalatradishu bhauma yadi yatirta buddhi. Bhauma, this earth as worshipable. Bhauma yadi, bhauma, considerar esta tierra adorable, digna de adoración. Bhauma yujjadhi jatirtha buddhi salile. Bhauma yadi yatirta buddhi salile. And for pilgrimage, the one who thinks that the water is tirtha. Y en los peregrinajes, la persona que piensa que el agua, el tirta, es el agua. Tirtha means where one can get transcendental knowledge. Tirta significa el lugar en que podemos recibir conocimiento trascendental. Sadhik kalatradisu bhauma yujjadhi. Swadik kalatradishu bhauma yadi. Tirtha buddhi salile na karichid janishu abhigneshu. But has no interest to associate with persons who is expert in transcendental knowledge. Yatirta buddhi salile na karichid yagyesu abhigyesu. Pero esa persona no tiene interés en relacionarse con personas que están cultivando el conocimiento trascendental. Such these persons, they are called Gokhara. A esas personas se les da el calificativo de Gokhara. Gokhara means cows and asses. Gokhara significa vacas y asnos. So, Arjun played the part of a Gokhara. Arjun hizo el papel de un Gokhara. In the battlefield of Kurukshetra, he played the part of an ordinary person. En el campo de batalla de Kurukshetra hizo el papel de una persona común y corriente. Gokhara. Gokhara. Who is identifying this body as self. Gokhara, que identifica el cuerpo con el ser. Therefore, he required instruction. Y por eso necesitaba ser instruido. Not only he becomes so much overwhelmed that he gave up his arrows and bows. Y no solo eso, sino que quedó tan abrumado que dejó caer el arco y las flechas. And sat down. Y se sentó. Tightly, my dear Krishna, I cannot fight. En silencio, mi querido Krishna, yo no puedo luchar. And he was crying. Y lloraba. Not only he gave up his duty, he was Kshatriya and he was crying. No solo abandonó su deber, él era un kshatriya, sino que también estaba llorando. I'll have to kill my kinsmen. O tengo que matar a mis familiares. No, I cannot do. No lo puedo hacer. So this is the setup in the first chapter of the Bhagavad Gita. Y esto es la situación en el primer capítulo del Bhagavad Gita. This is the summary. Ese es el resumen. Now, Sanjaya Uvacha. Y ahora Sanjaya Uvacha. Sanjaya is speaking to Dhritarashtra.
Sanjaya está hablando a Dhritarashtra. Sanjaya is seeing the battlefield within his heart. Sanjaya ve el campo de batalla en el corazón. That is another television. Es otro tipo de televisión. By the grace of Vyasdev, he learned the art that he advanced. He was so much advanced that just like we see television. Really. Por la gracia de Vyasadev era tan avanzado, había aprendido el arte y era tan avanzado que del mismo modo que nosotros vemos la televisión, Relay from the battlefield. Una retransmisión desde el campo de batalla. Dhritarashtra was blind. Dhritarashtra era ciego. And his secretary, Sanjaya, he was speaking. He was seeing the activities in the battlefield. Y su secretario, Sanjaya, le estaba contando todo. Veía las actividades en el campo de batalla. Dhritarashtra inquired from him. Y Dhritarashtra le preguntó, Dharmakshetre Kurukshetre Samaveta Judutsava Mamaka Pandavaschaiva Kimakurvata Sanjaya. He was asking Sanjaya what did they do? Kim Akadvata Sanjaya. That was the question. And Dhritarashtra estaba preguntando a Sanjaya, ¿qué hicieron? Kim Akurvata Sanjaya. Esa era la pregunta. First of all, Sanjaya described the arrangement in the battlefield. Y en primer lugar, Sanjaya le describió cómo estaban dispuestas las cosas en el campo de batalla. And then he is speaking. Y ahora está hablando. Now, sometimes Bhagavad Gita is misinterpreted. A veces la Bhagavad Gita se interpreta erróneamente. That this battle, I mean to say, Dharmakhetra, Kurukshetra means this body. Se interpreta que Dharmakshetra, Kurukshetra significa el cuerpo. We do not misinterpret in that way. Nosotros no incurrimos en esa interpretación errónea. There is no question of misinterpretation. No tienen sentido esas interpretaciones. We are presenting Bhagavad Gita as it is. Nosotros presentamos la Bhagavad Gita tal como es. We do not change by our whimsical imagination, concoction. Nosotros no cambiamos las cosas con nuestra caprichosa imaginación, con nuestros inventos. We do not interpret the words of the Bhagavad Gita according to our own desire. No. Nosotros no interpretamos las palabras de la Bhagavad Gita conforme a nuestros propios deseos. No. Actually, from literary point of view, interpretation is required when things are not understood very clearly. En realidad, desde el punto de vista literario, la interpretación es necesaria cuando las cosas no se entienden claramente. Then interpretation required. Entonces ahí es necesario interpretar. Of course, when the lawyers try to interpret before the judge, when the terms are not very clear. Es como en un tribunal cuando los abogados tratan de interpretar las leyes delante del juez porque las cosas no están muy claras. That is the same way in amongst the associates and society of learned scholars. Y lo mismo ocurre en las sociedades de sabios eruditos. Interpretation is not required when the things are very clear. No se necesita interpretación alguna cuando las cosas están muy claras. Just like the sunshine, sunlight. Es como la luz del sol. There is no need of a lamp to show the sun. No se necesita vela ninguna ni luz ninguna para ver el sol. El sol is self-effulgent. It is already there. Light is there. El sol tiene luz propia. La luz ya está ahí, ya se ve.
why one should take a lamp to show the sun. ¿Por qué hay que ir a ver el sol con una lámpara? This misinterpretation has killed the spirit, the real essence of Bhagavad Gita. Y esas interpretaciones erróneas han acabado con el espíritu, han matado la esencia misma de la Bhagavad Gita. So there are so many editions and so many misinterpretations. Hay tantas ediciones y tantas interpretaciones erróneas. This Krishna consciousness movement, our proposition is that we are, presenting Bhagavad Gita as it is. Pero en nuestro movimiento para la conciencia de Krishna, nuestra posición es que queremos presentar la Bhagavad Gita tal como es. We do not misinterpret. No sin interpretaciones erróneas. So, Dharma Khetra, Kurukshetra. Kurukshetra is Dharma Khetra. Dharma Kshetra, Kurukshetra. Kurukshetra es Dharma Kshetra. The place where religious ritualistic performances are done. El lugar donde se llevan a cabo las ceremonias rituales religiosas. Kurukshetre Dharma Machare. Kurukshetre Dharma Macharet. That is the Vedic verse. Esa es el testimonio védico. So Kurukshetra is always, still people go for pilgrimage. Kurukshetra es un lugar siempre, todavía hoy la gente va allí en peregrinación. In Kurukshetra, and the station is there. Kurukshetra, and the place is there, people go there. Hay una estación allí, Kurukshetra, y está este lugar, la gente va allí. Kurukshetra, why one should interpret that Kurukshetra means this body and Pandava means this Pancha Indriya, so many things. Entonces, si este lugar existe, ¿por qué la gente va a interpretar que Kurukshetra significa el cuerpo y Pancha Pandava son los 5 sentidos? There is no question of interpretation. Eso no puede plantearse, esa interpretación. And this Mahabharata means the history of Greater India. Y esto es el Mahabharata. Mahabharata significa la historia de la Gran India. That is Mahabharata. Eso es el Mahabharata. History, it is history. Es historia. It is not a fiction. It is No es ficción. history. Mahabharata. This planet was formerly known as Bharatvarsha. Es historia, no es ficción. Mahabharata. Este planeta en el pasado se conocía como Bharatavarsha. This planet, the whole planet. Este planeta, todo el planeta. Not that the piece of land as we are calling now Bharatvarsha. No. No esa región que ahora conocemos con el nombre de Bharatavarsha, no. Before that, this planet was known as Ilavati Varsha. Antes de esto, el planeta era conocido con el nombre de Ilavrita-varsha. And after the reign of Maharaj Bharat, the son of Rishabdev, Y tras el reinado de Maharaj Bharat, el hijo de Rishabhadev, this planet became Bharatvarsha. el planeta se convirtió en Bharatavarsha. So Bharatvarsha means the whole planet. Bharatavarsha significa todo el planeta. But we have lost, just like we have lost a portion of the present Bharatvarsha as Pakistan. Pero eso se perdió, tal como en nuestros tiempos hemos perdido una parte del actual Bharatavarsha, que es el Pakistán. Everyone knows, 20 years before, there was no such thing as Pakistan. Todo el mundo lo sabe, hace 20 años no existía el Pakistán. But circumstantially, we have lost. So the whole Bharatvarsha has been partitioned. Pero circunstancialmente se ha perdido. Por eso todo Bharatavarsha se fue dividiendo. As this portion is called America, this portion is called Europe, this portion is called Asia.
Y esta parte pasó a llamarse América, esta otra Europa, esta otra Asia. These are modern names. Esos son nombres modernos. Actually, the whole planet was Bharatvarsha. En realidad, todo el planeta era Bharatavarsha. And the whole planet was being controlled by Vedic culture. Y todo el planeta estaba bajo el control de la cultura védica. So, as we have lost our Vedic culture, as we could not control the other people in other parts of the world, y tal como nosotros hemos perdido nuestra cultura védica, no hemos podido controlar a otros pueblos en otras partes del mundo. by our culture, by our political maneuver, Con nuestra cultura y nuestras maniobras políticas. we have lost. Los hemos perdido. Even up to the day of battlefield of Kurukshetra, why Kurukshetra? Up to the time of Maharaj Parikshit, Pero incluso hasta la época de la batalla de Kurukshetra. ¿Por qué Kurukshetra? Hasta la época de Maharaj Parikshit, the whole world was being controlled by one king in New Delhi, Hastinapur. el mundo entero estaba sometido al control de un solo rey en Nueva Delhi, Hastinapur. There was no other king. No había otro reino. And when the battle was there, all people from all parts of body, all parts of the world, they joined either this party or that party. Y cuando tuvo lugar la batalla, de todo el mundo vinieron a unirse a un bando o al otro ejércitos de todo el mundo. And that was the battlefield. Eso era en el campo de batalla. So this is the picture of the battlefield of Kurukshetra, and Krishna is ordered by Arjuna to place the chariot in between the two soldiers. Y esta es la imagen del campo de batalla de Kurukshetra cuando Krishna, obedeciendo la orden de Arjuna, ha llevado la cuadriga entre los dos ejércitos. Now, after seeing the soldiers and the kings and other parties, Y ahora, después de ver a los soldados, a los reyes y al otro bando, Arjuna is agreed, so much so that he did not like to fight. que Arjuna se siente tan afligido hasta el punto de que ya no quiere luchar. And he was crying. Y llora. Now, Dhritarashtra asked Sanjaya, then what happened next? Dhritarashtra pregunta entonces a Sanjaya qué sucedió después. Dhritarashtra was very much anxious. He said, Dharma Khetri Kurukhetri Samavita Judusva. Dhritarashtra estaba lleno de ansiedad. Él había dicho Dharmakshetra, Kurukshetra, Samaveta, Yuyutsava. Now these two parties, Judusava, they were, both of them were desirous of fighting. Ahora ambos bandos, Yuyutsava, los dos estaban deseosos de luchar, Yuyutsava. The one party is Mamaka, my sons. Y un bando son Mamakam, mis hijos. And the other party is Pandava, Y el otro bando son Pándava, the sons of my brother Pandu. los hijos de mi hermano Pandu. Mamaka Pandavaschaiva. Mamaka Pandavas Chaiva. Now the word is used, Jujutsava. Y ahora se usa la palabra Yuyutsava. They assemble for fighting. Then Se reunieron allí para luchar. the use of asking King Akurvata. Then Y él está preguntando, ¿quién Makurva? what did they do? It is natural to conclude that when they assemble for fighting, there must be fight. Pero, ¿por qué pregunta Kima Kurvata? Lo natural es que si se reúnen para luchar, que lo natural es que luchen. But why you are asking King Akurvata? ¿Por qué entonces pregunta Kima Kurvata? The suspect was that because the parties assemble in the Dharmakshetra, so they might have changed their ideas.
La sospecha es que debido a que los dos bandos se han reunido en el Dharmakshetra, la sospecha es que sus ideales puedan cambiar. Still, in India, if there is two fighting parties, they go to a temple. Todavía hoy en la India, si hay dos bandos rivales, lo normal es que vayan a un templo And ask that you say the right thing. So in the temple, still in the villages, y allí digan, ahora di la verdad. Porque en los templos, todavía hoy, en los pueblos, en las aldeas, do not dare to speak lies. no se atreven a decir mentiras. Yes, they fighting and the misunderstanding become settled up. Y así se solucionan los conflictos y los malentendidos. So, Dhritarashtra was thinking whether the two parties, they have settled up. Y Dhritarashtra estaba pensando si acaso los dos bandos no habrían llegado a un acuerdo. He did not like that. Y él a eso no le gusta, a él eso no le gustaba. He wanted that these Pandavas should be killed. Él lo que quería es que los Pándavas muriesen. And my sons, Kauravas, they should come out victorious. Y que mis hijos, los Kauravas, alcanzasen la victoria. So that there will be no enemy. He was very much anxious to place his sons on the throne. De manera que no tuviesen más enemigos. Estaba muy ansioso por sentar a sus hijos en el trono. Because he was blind, he could not acquire the throne. Él, porque era ciego, no había podido ascender al trono. His younger brother was situated on the throne. Era su hermano menor quien había subido al trono. Now, after the death of his younger brother, he thought that I missed the opportunity of sitting on the throne. Y ahora, tras la muerte de su hermano menor, él pensaba, he perdido la oportunidad de ascender al trono. Why not my sons? Pero ¿por qué no mis hijos? They have got actual right. Ellos tienen derecho, realmente. That is the background of this Kurukshetra battle. Ese es el trasfondo de la batalla de Kurukshetra. He was always devising some means how the sons of Pandu, his nephews, could be separated and his sons would sit on the throne. Él siempre estaba tratando de organizar las cosas, de hacer planes para alejar a sus sobrinos, los hijos de Pandu, y elevar a sus hijos al trono. Was his idea. Therefore he inquired, King of Urvata. Otherwise there is no question of inquiring King of Urvata. Por eso él preguntó Kima Kurvata, porque de no ser así no tendría sentido que hiciese esta pregunta, Kima Kurvata. When they are to fight, they would fight. Cuando van a pelear, pelean. There. But he was suspecting if they have made any compromise. Pero él sospechaba que tal vez llegasen a algún tipo de acuerdo. That he did not like. Y eso a él no le gustaba. That he did not like. No le gustaba. Therefore he asked, he wanted that there must be fight. Él quería que luchasen, tienen que luchar. And their 5 brothers, my sons are 100 in number. Ellos son 5 hermanos y mis hijos son 100. Tengo 100 hijos en cantidad. So they would be killed. And De modo que les matarán. my sons will be without any rivalry. Mis hijos quedarán así libres de todo rival. This is the background of Kurukshetra. Ese es el trasfondo de Kurukshetra. Another thing is, the effect of Dharmakhetra was visible in Arjuna. Otro aspecto es que este Dharmakshetra era visible en Arjuna. Dharmakshatra. He, because he is devotee of Krishna, Jashasti Bhakti Bhagavati Apanchana, Sarvai Gunai Tatra Samasati Sila. Él, debido a que era devoto de Krishna, Yasyasti Bhaktir Bhagavati Akinchana Sarvair Gunaistatra Samasate Sura. Because he is devotee of Krishna, therefore he felt, oh, what is this?
Why? Debido a que él era devoto de Krishna y por eso tenía este sentimiento. ¿Pero qué es esto? I kill this, my brothers. ¿Cómo voy a matar a mis hermanos de esta forma? Because he was devoted. Porque él era un devoto. This sentiment came into the mind of Arjuna, not Ese sentimiento surgió en la mente de Arjuna, on the other side, no en el otro bando, Duryodhana. He never en Duryodhana. thought. Nunca pensó de ese modo. Although they are blessed, both of them blessed at Dharmakshetra, the effect of Dharmakshetra was manifest in the body of Arjuna. Aunque los dos habían ido al Dharmakshetra, el efecto del Dharmakshetra solamente se manifestó en el cuerpo de Arjuna, Not Duryodhana. no en Duryodhana. This is the... if one is pure, then the effects of dharma becomes manifest very quickly. Cuando una persona es pura, los efectos del Dharma se manifiestan rápidamente. Namang duskritina mudha prapaddante naradhama. Namam duskritino mudha prapadyante naradhama. Krishna says that those who are too much sinful, simply their life is sinful. Krishna dice que quienes son demasiado pecaminosos, las personas cuya vida es simplemente una vida de pecado, Duskritina. duskritina, Duskritina. Kriti means one who has got good brain. duskritina, kriti significa quien tiene un buen cerebro. But duskritina. But the brain is applied for mischievous activities. Pero duskritina, que aplican el cerebro en actividades malvadas. For mischievous activities, it also requires good brain. Para hacer el mal también se necesita un buen cerebro. And similarly, for pious activities, that also requires brain. Y del mismo modo, también para las actividades piadosas se necesita cerebro. But those who are applying their brain for mischievous activities, they are called duskriti. Pero a quienes aplican su cerebro en las actividades, en hacer el mal, esos reciben el calificativo de duskritina. So duskritina, namang duskritina mudha. Naman duskritina mudha. Why they do so? Because they are mudha, rascals. ¿Y por qué actúan así? Porque son mudha, son sinvergüenzas. If one has got good brain, he should apply it for good one. Quien tiene un buen cerebro debe aplicarlo en buenas actividades. But sometimes they are utilized, just like a thief. He has got good brain. Pero a veces lo utilizan es como un ladrón. Un ladrón tiene un buen cerebro. A rogue, he has got good brain. Un bandido tiene un buen cerebro. But he is applying for mischievous activity, Pero lo aplican para hacer el mal, for making people unhappy. para hacer sufrir a la gente. That is not the right use. Y esa no es la manera correcta de usarlo. Jnana khala. Jnana kala. They are called jnana khala. One who has got nice knowledge, it should be utilized for better purpose. Jnana kala, eso se llama jnana kala. Quien tiene un buen conocimiento debe utilizarlo con buenos fines. So, the effect of Kurukshetra, Dharmakhetra, was visible in the person of Arjuna. De modo que los efectos de Kurukshetra, Dharmakshetra, podían verse en el cuerpo de Arjuna, Not in the person of Duryodhana. That no en la persona de Duryodhana. is the difference. Esa es la diferencia. Therefore, he was crying. So I am put in such a position that I have to fight and I have to kill. Por eso él lloraba. Estoy en esta situación en la que tengo que luchar y tengo que matar. My brothers, my nephews, my grandfather, he was too Mis hermanos, mis sobrinos, mi abuelo, much affected. Although it is weakness, but it is not actually weakness, it is compassion. él estaba muy afectado. El Pándava, esto es debilidad, pero en realidad no es debilidad, es compasión. Arjuna was not a coward,
neither she was less heroic than the other side. Arjuna no era un cobarde ni era menos heroico que el bando contrario. But out of compassion, because he was devotee, Pero por compasión, debido a que era un devoto, devotees, they are paradukha dukhi. los devotos son paradukha dukhi. The symptom of a devotee is they are unhappy by seeing others unhappy. La característica del devoto es que se siente desdichado al ver sufrir a los demás. That is the symptom of the devotee. Esa es la característica del devoto. Generally, person, if he sees somebody happy, he becomes unhappy. Normalmente las personas cuando ven que alguien es feliz se sienten mal. Matsarata. Matsarata. That is the world situation. If I see my brother is very happy, he has improved in his material condition, then I become unhappy. Esa es la situación en este mundo. Si veo que mi hermano está feliz, que ha mejorado su situación material, entonces yo me siento desdichado. He has advanced so much. Él ha progresado tanto. And I could not do so. Y yo no he podido hacerlo. This is material. Esa es una situación material. Materials are envious. Grihamedhi. Everyone is envious. Either you take person to person or neighbor to neighbor, their sympathy is lip sympathy. Todo el mundo es envidioso, lo puedes ver, persona a persona, vecino a vecino, su simpatía es simplemente de palabra. Actually, everyone is envious. Businessman to businessman, nation to nation. En realidad, todo el mundo es envidioso. Un hombre de negocio siente envidia del otro, una nación siente envidia de la otra. This is material world. Así es el mundo material. Therefore, spiritual advancement means for person who is not envious. Por eso, el avance espiritual significa que es para las personas que no son envidiosas. Not envious. No envidiosas. Nirmasarang satang. Paramo nirmatsaranam satam. Vastava vastu vedam. Vastava vastu vedyam. In the Srimad Bhagavatam it is said Este es un verso del Srimad Bhagavatam. that if you want to know the real truth, vastava vastu. Si quieres conocer la auténtica verdad, vastava vastu. The one must become parama nirmatsara. Tienes que llegar a ser paramo nirmatsara. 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 Matsar means envious. Matsara significa envidia And nirmatsara, not envious. y nirmatsara significa sin envidia. And parama, first class. Y parama, de primera clase. Therefore Vasudev says that dharma projita koitava atra Por eso Vyasadeva dice Dharma projita kaitavo atra. parama nirmatsaranam. Paramo nirmatsaranam. In the introduction of Srimad Bhagavatam, Vasudev says, who are the candidates? En la introducción del Srimad Bhagavatam, Vyasadeva dice, ¿quiénes son los candidatos These signs of God, para recibir esta ciencia de Dios? the Bhagavatam. El Srimad Bhagavatam It is not for the persons who are entangled in cheating religious system. no es para las personas que están enredadas en sistemas religiosos engañosos. Cheating, dharma koitava. Koitava means cheating. Engaño, Dharma Kaitava. Kaitava significa engaño. So cheating type of religious system are kicked out from this book. Los los sistemas de religioso engañosos son rechazados completamente de este libro, The Bhagavatam. del Srimad Bhagavatam. But it is meant for persons who are not envious. Está dirigido a las personas que no son envidiosas. Parama nirmatsaranam satam. Paramo nirmatsaranam satam. Vastava vastu, one who wants to learn
Basta babastu a las personas que quieren aprender reality, not la auténtica realidad, false reality. no una realidad falsa. Here in this material world, everything is false reality. En el mundo material todos son falsas realidades. Just like we are trying to find out water in the desert. Es como cuando tratamos de buscar agua en el desierto. That is the example, Maya. Ese es el ejemplo, un espejismo. Also, there is no water, but the animal, he sees that there is water, fast water, and he runs after it and dies. En realidad es falso, no hay agua, pero el animal piensa, hay agua, y echa a correr hasta allí hasta que muere. So, here in this material also world, every one of us running after the false Maya. Y también aquí, en el mundo material, todos estamos buscando esos falsos espejismos. There is happiness, there is happiness, there is happiness. Allí está la felicidad está allá, allí está la felicidad. This is called material condition. Eso es lo que se llama el condicionamiento material. And we are envious. This is the position, and therefore Krishna begins the Bhagavad Gita to get out of this ignorance and enviousness, and this is the basic principle of Bhagavad Gita. Somos envidiosos, esa es nuestra posición. Por eso Krishna comienza esta Bhagavad Gita para liberarnos de esa envidia y de la ignorancia, y esa es la base de la Bhagavad Gita. So, we shall discuss tomorrow again. Thank you very much. Y mañana volveremos a hablar de ello. Muchas gracias.